g̃uarã che angirũ, mba'éichapa hína péina ñaime jevy ñandivekuéra ko árape ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹijomi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite como cada día. Ha ñanohẽ hag̃ua chugui alguna lección ñande rekovépe g̃uarã. Ko'ápe otoka ñande ñakonsiderami mba'épa ojehu ra'e la a la familia de Dina, Jacob ha Hamor. Pe Hamor hína la Siquem ru. Ko capítulo 34 versículo 6 al 10 pe omombe'u ñandéve la ojehu va'ekue upe rire chupekuéra. Hamor Siquem ru oho Jacob rendápe oñomongeta hag̃ua hendive. Jacob ra'ykuéra oúvo ñúgui ohendu upe oikóva, ha ipochyeterei Siquem ndive ojapo'i haguére Israelguápe orairõvo heindykuérape. Hamor he'i ichupekuéra, Che ra'y Siquem ohayhueterei pene reindýpe ha oipota peme'ẽ chupe hembirekorã. Jaikóna ojueheguáva ramo, upéicha ore romendáta pende rajýre ha peẽ ore rajy rehe. Upéicha ikatúta peẽ pepyta ore retãme, peikóta peikosehápe, peñemúta orendive ha perekóta ápe pende yvy teerã. Mba'e ko'ápe la oúva oplantea hína ko Hamor a Jacob y a la familia? Ñañerreconciliána. Ojavýngo che ra'y ha ojavy la pende rajy ha ojavy la pene hermana avei. Ha ñañerreconciliáne, ñañemoĩna peteĩ ñe'ẽme ha jaiko ojoapytépe py'aguapýpe. Péro ha'ekuéra ndoguerekói en cuenta la Jacob ra'ykuéra oikuaa porãgui ha Dina especialmente oikuaa porãgui ke ha'e ndohekái arãha la gente extraño de otro país la hogayguarã. Ha'éngo ohónte de curiosa kuri pe tetã ajeno ha ko'ág̃a ogueru ko akãrasy la ifamilia. Ha ko'ág̃a pe peteĩ ñane familia ojavýango ñanderupytypaite enterovetépe. Ajépa upéicha, peteĩnte hasýpe upe ha'ete ku ñanderasypáva enterove. Ko'ápe Dina ojavy, ojavy avei la Hamor, la Hamor, la Siquem ra'y, ha peakuére ko'ág̃a lo kakuaakuéra, los papá mantema oresolve arã la problema de los hijos. Ha la ñandéngo como padre de familia ñaime pearã, ñaipytyvõ hag̃ua ñane familiakuérape ojavýramo ha jareko arã hesekuéra consideración. Ko'ápe oreko haguéicha consideración Jacob ha la ivecino en el caso particular de Dina ha Siquem. Ñandejára tañanepytyvõ ikatu hag̃ua ñaaprende ñande ára lección. Ñane familia ojavymi ojepékena, jareko hesekuéra paciencia ikatu hag̃uáicha osẽ hikuái tenonde gotyo jey ojavymíramo jepe hikuái. Ñandejára tanderosa ko'ápe che angirũ ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.